Good morning po sa gabos, maluhod po sa pagpamibi, kan Horacio Emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamahan, iniitaas ni ang samong mga puso, sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padosang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni naglalawig at diginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurong kan kapwang nangangaipo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kagadan kan mga minasunod, Vicente Hervas and family, GML Review and Consultancy, Mr. and Mrs. Genea Alava, Jose Pinilos Jr. and family, Esquivias family, Mrs. Gemma Alcantara Lieva, Siringman ni Romeo Novello and family. Ipamibiman niya to ang kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Shirley May Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, sa kalag ni Yumeriano, kan Akendi family, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, sa kalag ni Aldren, kan Villaranda family, sa kalag ni Dominga, Alejandra, and All Souls, sa kahagadan ni Miriam Madrideo Valencia, sa kalag ni Maria Edna, kan Los Baños family, sa kalag ni Venerando, ni Monet Daen and family, para sa gabos na kalag, kan Nabata family, sa gabos na kalag, ni Mr. and Mrs. Genea Alava, sa kalag ni Mary Jean and Jose, kan Esquivias family, sa kalag ni Armando, Melvin and All Souls, sa kahagadan kan Lieva family, sa kalag ni Loretta and Pedro, siringman sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Alma Novello, sa kalag ni Edna, sa kahagadan ni kan David and Caretas family, siringman sa kalag ni Verna, sa kahagadan kan Belieza family.
Isabay pa niya to ang sarupang intensyon para sa kapahingaluan kan kalag ni Ignacio and Josefa sa kahagadan kan Consejo Innova and Family. Sa giraray Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ikaanom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang mga babasahon ngunyan, nagpapahiling kan kaugmahan asin pagkamuot, nadara kan Espiritu, pagkatapos kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ang mga disipulos ni Kristo nag-aalo na maging maisog kita sa pagbalangibog kan tataramon, asin sa tabang ni Espiritu Santo, akoon ang responsibilidad na ipadagos ang misyon ni Jesus sa kinaban. Misyonin may pagkamuot, siring sa pagkamuot ni Jesus sa to, na yaon ang pagdusay nin buhay. Banwaan ni Diyos ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Murillo. Matindog po ang gabos asin sa magmangtingog sa rabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa nagsusupay na pagkamot ninyo sa satuyang banwaan, siya nagpili at sinagapot, pinagkanikot niya sa buhay na banal. Paglingkod sa katawuhan, irokyawan kaligtasan. May pamate para sa gabos, ang pagkamuot ni Diyos. Sa halimbawa, sa itong kakurangan, mapakubabanyan, masimbagon, ang mga gaibon, kantahan panahon. Sarabay kita, gabos, magpasalamat sa Diyos. Magmaimbod na surugoon, minsa tuyang Diyos. Asin magpasalamat sa kagurangan, sa pagpadaranin mga magangataman, magpadagos kan pagtupod sa Diyos, ikapagpalangibo at kamuon. Minsa tuyang Diyos, ikapagpalangibo pagkamuon, minsa tuyang Diyos. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Ngunyan giraray, maug magitang nagkakatripon, aldaw nin Domingo, aldaw nin kagurangnan, ipinagbut niya na kita magtripon bilang sa iyang banwaan, padagos na nag-ako kan sa iyang pagkamot, asin kan sa iyang pagkaherat. Kaya angay na kita padagos na mag-umaw, asin magpasalamat sa misang ini. Siring man, ngunyan aldaw, kan sa tuya mga namumutan na ina, ipamibitan gabos na ina, sa kaldawan na ini, na sinda padagos na maging instrumento, kan tunay na pagkamot din mahal na Diyos, mahiling asin mamidbid, an sa indang dakulang pagkamot, kan mga kaakian, tanganing sinda magtaon ng inspirasyon. Padagos taman sindang ipamibi, na lugod, mag-ako sinda, kan mga grasya, na sa indang kaipuhan, sa indang buhay araw-aldaw. Ngunyan mga tugang, tanganing kitang magkanigong magselebrar kay ni mga banal na misteryo. Sa tuungon ng rumdumon, pagsulsulan, akoon ang sa mga kasalan. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
ta nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ko'y pamikbi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan asin pakapatawadan sa itong mga kasaklan. Turon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Cristo, maera ka, O Cristo, maera ka, maera ka, kahurangan, maera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asing sa daga katoninongan, sa mga tao marahayaan mo. Ginoo ngawi ka, inurupyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan ni ka, uligan na pula mo, kamurawayan. Kakurang na Diyos, aneng natignon, Diyos ang magmakakaton. Kakurang na kibugtong Jesucristo, kakurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ikaw ang nagpapara, kay mga kasala, kay nilamang, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara, kay mga kasalan, kay kinaban, ako ang sa mong pagkimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa ako ka naman, kahiraki kami. Dahil kasanaan manal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urok, kalangkaw. Jesucristo kay baka ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamikdi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayonan kaining mga aldaw nin kaugmahan na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing ansamong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niyamong rimpuson. Huli Kesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang mga apostoles hali sa Jerusalem, nagkusog ang buot tinhuli ta matrayumpo ang pagbabalangibog ni Felipe, kan marahay na bareta sa Samaria. Sinugo ninda si Pedro asin Juan, na magpamibi kaiba sinda. Tanganing akoon man kan mga Samaritano,
an Espiritu Santo. Inanigon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe, na naghilig pasiring sa siyudad din Samaria, na ginawang paraharubay kan Mesiyas. Sa roan buot, maigot ang naghihinanyog ang mga katawuhan sa mga sinasabi ni Felipe, na nadadangog ang sinahiling ninda, ang maginigibo niyang tanda. Tahalin sa dakol na sinaniban, ang mga marampot na espiritu, nagluluwas at nagkukurahaw sa makusog na tingog. Asin dakol na paralitiko sa kapilay ang nabulong. Nagkaigwanin dakulang kaugmahan sa siyudad na ito. Pagkadaw kan apostoles na yaon sa Jerusalem, na inako na kan Samaria ang tataramon kan Diyos. Sinugo sa inda si Pedro at saka si Juan. Naghilig ang duwang ini at sinagpamibi para sa inda tanganing maakon Espiritu Santo. Taday pa ini nagtugdon kiisay man sa inda. Bunyag sa nasinda sa ngaran kan kagurangnan na si Jesus. Dangan, ipinaratong sa inda ang makamot, asin inarako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaban magugma, mag-aawit sa Diyos. At bilog na kinaban magugma, mag-aawit sa Diyos. Magpataratara kamo sa Diyos, bilog na daga, magtugtog sa kamurawayan, kan sa iyang ngaran. Magtaos sa iya, nin mamuraway na kaumawan. Magsabi sa Diyos, makatakot ang sa imong mga gibo. Sa tubang kandakula mong kusog, mapapaniro sa imo, ang sa imong mga kaiwan. At bilog na kinaban magugma, mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na daga, magsasamba sa imo, asin magtutugtog. Magtugtog sa imo ngaran, madyasin nga ang mga gibo kan Diyos. Makatakot ang kagibuan niya sa mga akin ni Adan. Bilog na kinaban magugma, mag-aawit sa Diyos. Ang dagat, pinagiging marangdaga, ang salog na kapagbalyo sinda nakabitis, kaya mag-ugma kita sa iya. Nakapangyari, ulit ang makakamhan sa kot paman. Ansay ang mga mata sa mga nasyon nagbabantay. Ang mga suwail, dai nakakapalangkaw kan sa diri. Ang bilog na kinaban magugma, mag-aawit sa Diyos. Madya magdangog kamo, kabong may
pagkatakot sa Diyos, ta isasaysay ko. Ang ginibukan sa kong kalag. Ang bilog na kinaban maugmang, mag-aawit sa Diyos. Bagumawo ng Diyos, tain niya'y sinikwal, ang sa kong pamibig, nihinarayon niya sa ko, ang sayang pagkahera. Ang bilog na kinaban maugmang, mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban magugmang, mag-aawit sa Diyos. Si Pedro nagsurat nganing pakusugon ang buot kan mga Kristiyanong pinapasakitan sa Asia Minor na maging magalang sa gabos, lalo na sa mga day nagsusunod kay Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, pabanalunindo si Kristo sa saindong mga puso. Danay na andam magpaliwanag sa gabos na nagahapot sa indo. Dapit sayaon sa indong paglaong. Alagad, sa kahuyuan, sa kakatakutan, igwanin malinaw na konsensya, tanganin kung sa inagayo kamo pinapakaraot, mapasupog ang nagbabalukbagi, kan marahay nindong pamumuhay kay Kristo. Tamarahay pang magtios bilang paragibo ning karahayan, kung iyan ang ipinagbuot kan Diyos, kisa bilang paragibo ning karatan. Si Kristo man makasaro nagtios para sa mga kasalan, ang suripot para sa mga tampalasan, tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan sa laman, binuhay sa Espiritu. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Santo Evangelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikakakulangan ang daan na sinuhay, ikaw ang katotohanan na sinuhay. Buhay na daig kasagpuran itatao, sa nagtutubo sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, kung namumutan nindo ako, uutubon nindo ang sa kuyang mga gibo, ang sa kuyang mga tugod. Ako man mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamo nin sarukman na paraklito. Tanganing makaibahan nindo sa paman. Ang spirito nin katotoohan na dai maaako kan kinakban, huli ta dai natatanaw asin dai midbid. Kamo namimidbidan nindo siya, huli ta nagdadagos sa indo
asin mapapas sa indo. Dahil ko kamo babayaan na ilo. Magdadalaw ako sa indo. Dikit pa, asinan kinabanday na sako, makakatanaw. Alagad kamo, matatanaw nindo ako, ulit ako buhay, asin kamo mabubuhay. Saldaw na iyan, maaraman nindo na ako yaon sa sakong ama, asin kamo sako, asin ako sa indo. Anigwa, kan sakong mga tugon, asin nag-uutob, iyan ang namumuot sako. Ang namumuot sako, mamumuotan kan sakong ama. Ako man mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kung namumuotan nindo ako, uutubon nindo ang sakuyang mga tugon. Unahapoton kita, namumuot ka sa Diyos, ano ang sa tuyang simbag, asin ano ang sukul kayan, ano ang tanda na ikaw mananggad tunay na namumuot sa Diyos. Yaon digdi, binasa ko sa Ebanghelyo, ang sabi kan kagurangnan, kung namumutan nindo ako, uutubon nindo ang sakuyang mga tugon. Kaya ika, makakasabi ka sana na namumuot ka sa kagurangnan, namumuot ka sa Diyos kung pigigibo mo o inuutob mo ang tugon kan Diyos. Maisip tulos kita, arin ang mga tugon kan Diyos. Paano ko iyan sasabuton? Paano ko iyan gigibuhon? Arin iyan na mga bagay na iyan, na mga tugon na iyan. Kaya tulos, sinabi kan kagurangnan, karuman sa na sinasabi niya, day ka mo masulo sa paghimo ka iyan. Kaya sinabi niya, papadarhan ko kamo nin saro ng katabang o parasurog. Ang termino digdit, papadarhan kamo kan paraklito na iyo ang matabang sa indo sa pag-utob kan mga tugon. Kaya gustong sabihon, igwa kitang kakayahan na utubon ining tugon dahil yaon ang paraklito o ang Espiritu Santo na nagtatabang sa satuya, nagigiya sa satuya sa pagsabot kan mga tugon, asin kung paano ini uutubon. Dinhulit na posibleng nagsusunod ka kan tugon, pero ang pagsunod mo, bako man susog sa katukduan nin mahal na Diyos, o bako sa paagi nin mahal na Diyos. Posibleng aram ta sa mga tugon, pero daitan na sa sabutan. Dinhulit na posibleng mabasa mo ang tugon, posibleng tuo mo ang tugon, pero dai mo na sa sabutan. O kaya, kung ara mo man iyan, alagad dai kanin kusog sa pag-ibog ka iyan. Kaya, yaon ang tabang kan banal na Espiritu. No, tanganing marumduman ta sa mga tugon. Dai ta malingawan sa mga tugon ni mahal na Diyos. Minsan pa lumipas ang dakol na panahon, pero daita malilingawan sa iyang tugon. Sa ruyan kan trabaho kan banal na Espiritu, tanganing padagos tang marunduman ining mga tataramon na ini, asin ining mga tugon na ini mahal na Diyos. Isiring man tanganing tabangan kita sa pagsabot kayan, sa interpretasyon kayan, sa paglipas kan mga panahon, posibleng maiba ang interpretasyon, ang pagsabot kan tataramon ni mahal na Diyos. Posibleng kang enot na panahon, asin mo niyan, ninhuli kan ibang sitwasyon, kan ibang sirkumstansya, pwedeng masala ang pagsabot asin interpretasyon kan tataramon kan Diyos o kan mga tugon kan Diyos.
Kaya yaon ang banal na Espiritu, tanganing ma-preserve, day maraot, day masalak ang pagsabot, ang pag-ako kaining mga tugon. Kaya danay na kita dapat na magbukas sa pag-ako kan Espiritu Santo, tanganing mabuhay kita susog sa pag-utob kan mga tugon ni mahal na Diyos. Ang pag-utob na ini kan tugon kan mahal na Diyos, ang konsekwensya ani o ang sa tuyang motibo, bakung para sa to, kundi para sa Diyos, para sa kapwa. Ang katuyuhan ka ini, ang motibasyon ka nila ng iba kundi pagkamaot. Bako so, ngaya masunod ako, mautob ako, ta pwedeng mag-utob ka na natatakot ka. Nag-uutob ka, pwede sir na dahil nangangaipo ka, may hinahangad ka. Sa katapos-tapos ang katuyuhan kay ining pagkamot na ini, ang pag-utob kan mga tugon, iyo na ang Diyos mapasatuya, asin kita mapasa Diyos. So pig-apuntang union with God. Ang sinasabi kan kagurangan, ako yaon sa Indo, asin kamo yaon sa kuya. Ang ama yaon sa Indo, ang ama yaon sa kuya. Kaya gusto sabihin, kaintra kita duman sa buhay kan banal na Trinidad. Yaon sa ama, yaon sa aki, asin yaon sa Espiritu. Ining Diyos na iniyaon sa satuya, asin kita yaon sa iya. Kaya ang katuyuhan, ang direksyon kan pagkamot na ini is to be one with God. Bako para sa imong kaumawan, bako para sa imong kaipuhan, bako para sa imong ngaran, o sa mga personal na interes. Kundi ang daing ibang katuyuhan ini, ining pagkamot na ini, dadarahon kita duman na makisumaro sa Diyos, na makaintra kita duman sa buhay kan banal na Trinidad. Iyo ang direksyon kan pagkamot na ini. Tanganing pag-abot kan panahon, mahimo ang plano ni mahal na Diyos na kita makisumaro sa iya sa paman. Na iyan na buhay na daing kasadkoran na panuga sa satuya, nangyayari o mangyayari kung kita namumuot, kung kita nag-uutob kan tugon kan Diyos. Nilulit na sa paaging inisabi kan kagurangnan, ako, asinan sa kuya nga maerok sa Indo. Kung ang Diyos yaon sa satuya, igwa kita nin buhay na daing kasadkoran. Kaya, ang tanda na kita tunay na namumuot sa Diyos, iyo ang pagtutob kan mga tugon. Ang gibuta ural daw, iyo yan ang makusog na tanda, dai nakakautik na tanda kung talaga kitang namumuot sa Diyos. Kaya hagadon ta sa tabang kan Espiritu Santo na inot magbukas kita, hagadon ta ang kadunungan sa pagsabot kan mga tataramon as tugon kan Diyos. Maghangad kita nin tabang, natawang kita nin kusog, na utubon ang mga tugon ni Diyos sa gabos na panahon, sa gabos na sitwasyon, na manindugan kita para sa Diyos. Na dahil kita matakot, magpatutuo kayan sa pagutob kan mga tugon. Minsan, kawaran ta pa yan. Mautob kita dahil iyo yan ang dalan pasiring sa buhay na dahil kasadkoran. Siguro mahapot kita dahil ang sabi, ano ang tugon, ang pinakatugon? Ang pinakatugon iyo ang pagkamot sa Diyos asin ang pagkamot sa kapwa. Iyo yan ang magiging giyan yato. Inulit na sinabi man kan kagurangnan, magkaminuruotan ka mo, siring kan pagkamuot ko sa Indo. Kaya di kita maimbento, ipaagi ta kung paano kita mamuot. Taigo kita nin modelo, hinawang kita nin pag-aarugan, subuhay ni Kristo, so sa iyang mga ginibo, iyo ito ang tunay na tanda nin tao na namumuot. Kaya daay na kitang ibang idolo. Manungod sa pagkamot, daay na kitang ibang pag-aarugan, kundi ang pagkamot ni Kristo sa satuya na ipinahiling duman sa krus. Itong pagdupa niya duman sa krus, ito ang tanda, ang pinakaurog na tanda
kan pagkamot ni Dios para sa tuya. Ngunyan, kaldawan man kan mga ina. Siguro pwede tang magamit na inspirasyon ang buhay nin sarong ina. Na puro aldaw, puon kan ang sarong aki ipinangidam, na yao na sa pupunan nin sarong ina, yao na dyan nagpupuon sa pangataman sa aki. Ang ina uro aldaw nagpapatutuo kan sa iyang pagkamot, sa pag-ataman kan mga aki dyan sa pamilya, sa paglingkod sa sayang agom, masin sa pangangipo kan sa iyang mga aki. Gigibuhon kan gabos nin sarong tunay na ina na nasa tamang sitwasyon, nasa normal na sitwasyon, ang gabos na pagsakripisyo. Tanganing magkinabang nin karahayan ang sa iyang pamilya. Kaya mahiling ta ang ina bilang instrumento nin mahal na Diyos. Instrumento nin pagkamuot. Ang pagdusay kan buhay urual daw. Mas dipisil kaysa idusay mo sa nang sararuan ang buhay mo. Pero kung urual daw, yaong ka dyan sa pamilya sa pagsilbi, nagpapahiling yan din pagdanay. Nagpapahiling yan din paglingaw sa sadiri. Mailing ta na dakulon ang mga marahayon na ina na mataw sa tuyan ng inspirasyon. Na minsan duman sa kadaihan, padago sila na naghihingawa, matawan sanaan sa indang mga aki, kan sa indang mga pangangaipo. Nagpapagal, nagsasakripisyo, tanganing mabuhay so sa iyang mga aki. Iyo yan ang tanda nin pagkamot. Iyo yan ang modelo nin pagkamot na itinaw sa tuya nin kagurangnan. Na sa normal na sitwasyon, iyo yan ang imahen na itinaw nin sarong na namumuot. Apuera kan sa iyang aki na si Jesucristo. Ang ina nagmamawot asin nag-iisip kan karahayan asin ikaugma kan sa iyang agom asin kan sa iyang mga aki kan sa iyang pamilya. Kaya tandaan tayan. Lugod sa mga ina na nagsilbi sa indang pamilya maging inspirasyon ta. Asin danay kitang mag-umaw sa mahal na Diyos, asin magpasalamat sa mahal na Diyos, ninhuli kan mga ina na nagtaw nin inspirasyon, bako na sa pamilya, kundi sa bilog na kinakban. Na ang paglingaw sa sadiri, ang pagnigar sa sadiri, para sa ikaray kan iba, posible. Asin nahiling tayo urual daw, digdi sa ibabaw nindaga, sa paagi kan mga matanos, asin mga marhayin na ina. Kaya ipamibitaman sinda, tawan ta sinda nin unra, ngunyan na aldaw paugmahuntaan sa tuyang mga ina. Magpasalamat kita sa Diyos. Asin ang tunay ng pagpasalamat, iyon paggibo nin karahayan para sa kapwa. Ang mga ina nagtutukdo sa tuya na magigitang mga marahay na aki. Iyo man iyan ang marahay na bunga na ipahiling taan kasimbagan kayan sa paggibo nin mga katanosan nin mga karahayan sa kapwa, ang paglingkod sa kapwa. Pero mabalik kita, mapon kita giraray sa satuyang pamilya, sa satuyang mga tugang, sa satuyang mga parientes, asin paluwas dyan, pasiring sa komunidad. Kaya sa tabang kadbanal na Espiritu, kita maglakaw sa dalanin pagkamuot, nan gabos ginigibo ta, sa ngaran nin pagkamot, ninhulit ta, iyo ini ang tugod kan Diyos. Lugod, masunod ta ang kabutan nin Diyos, asin darawon kita, pag-abot kan panahon, sa kapanuan kan panuga, nin buhay na daing kasagporan. Matindog po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Kesu Kristo, aking bugton niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan na sinilinubong. Humindilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakaman. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo.
sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. May pagsarig asin paglaom, mamibi kita sa Ama, asin hagadon ta, an sa iyang tabang na kita maging bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya, sa saindang mga pagpasya, asin mga gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag, asin nagsasakit huli sa kapaitan ning buot, mag-ako kan pakipag-ulian na waras kan espiritu ning katuninungan, para sa pagpaumay kan anuman na kulog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satong mga harong magdanay na matuninong, asin oroyon hulita ang mga magurang, dusay sa pagiya sa saindang kaakian, sa dala ning katotoohan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihilang, mapakusog ang buot, huli kan pagkamuot kan mga katuod na nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa gudpaman sa katuninungan na balaog ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan, ipinapaniwala mi sa imong pangataman, an sa mong buhay, asin mga pangangaipo, huli kan balaog mong pagkamot. Sararwa kami bilang simbahan, tanganing magkusog an sa mong buot, na mabuhay susog sa samong kamabutan, na magsunod kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Bilog na itinatao, pagtupuhot, pagkamot, lugod si mong akot, asin pagkabanalot. Tangani na kami, magdanay sa saimo, pagkamuot kagurangnan, ako aman, kagurangnan, sa muyang pagdusay, pagdusay, tangani sa paglakbay, danay na mag-umaw. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kay baakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming linilinigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asing dapat. Totoong maninigwasin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Na ikakagurangnan. Ipagrukyaw sa gabos na panahon at angani mas mamuraway. Na iharubay urog ng gayo. Sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinudulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, dinulubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpobaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpapabidbid sa iyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa, nauugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langitnon na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan ting tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asing tagang, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palada na minalilig, sa ngaran kan kagurang-kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimidi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak kasin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Siya, na sa rugaring labot, nagpobaya sa pasyon, nagkwanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Kaini, ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaman niya nin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurang-kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa kuna ikaw, Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimaher kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbanan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco. Asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan, ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging keras, kabuhay na din kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringan huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo niyahon ka sa langit, mapanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyayari ang buot mo sa daganing siring sa langit. Ansa mo kaganon sa aruanda, ikaw mo sa buyangon niya, Sa mugon ka, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdarama sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan mogmang paglamas in pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalot ko sa indo. Ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghihilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya ang mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamutin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo mahera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko anday katapusan mong tabang. Mauwod kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglini. Ang sa imong laman magpakusog. Asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw banal kong paraligtas. Na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kaurihurihi. Mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen.
Mamigdi kita. O Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, Ika na nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samo ang bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panua ang mga samong puso kan kusog ni nakakaligtas nakakanon huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw tabi. Second collection. Magkakaigwa po kita kay second collection para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Mga paisi, enot, minahagad man po ning dispensa ang sa tong parokya na sa panahon na ini na mainiton. Dahita po muna magamit ang ceiling fan dyan sa may bandang likod. Pulita kay po ang ining herahayon as naghalat po kita kan schedule kan pagserbisyo kan technician hali sa Manila. Ikaduwa, Flores de Mayo. Inaapodan ang mga magurang ni mga aking babayi asin lalaki. Edad 5 sundo 12 anyos. Napasabayonan sa idong mga aki sa selebrasyon kan Flores de Mayo kada Sabado, alas 4:30 kan hapon, digdi sa laog kan simbahan. Sa ruining oportunidad na matukdoan ang mga aki sa pagpangaji, gawi sa pagsamba, asin maipasa ang pagtubod sa paagi kan katekesis, manungod sa kasaysayan asin misteryo kan satong kaligtasan. Ikatulo, Popular Mission. Imbitado ang gabos na magimati sa pagpahayag kan marahay na bareta, asin mga personal na paghiras, manungod sa pakikipagrelasyon sa Diyos. Ngunyan asin sa masunod na Domingo, Mayo 14 asin 21, alas 4:30 sundo alas 6 Banggi, sa Sawangan Park, madya sa pagtalubo sa Kristiyanong pagtubod. Ikaapat, exhumation. Inaapodan ang mga tagapangataman kan mga lulubngan sa Legazpi Catholic Cemetery. Makibasa po kan nakapaskil na listahan sa may pintuan kan simbahan na kaipuhan ng halion, ngani mapakarhay ang mga instruktura. Magpasiring tabi sa opisina sa Martes, sundo Biyernes, kan masunod na simana, tangani maasikaso ang sa indang paglipat. Ikalima, fundraising. Igwa kiparafol ang satong parokya. Fundraising para sa industrial power generator. Available ang ticket sa satong parish asin barangay pastoral council coordinators sa opisina asin sa may pintuan kan satong simbahan. Salamat po. Ikaanom, donations. Salamat sa nagdonara ka na kaaging simana. Anonymous, 10,000 pesos. Sarong 2,000 pesos. Sarong 1,000 pesos asin sarong 600 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Cura Paroko. Salamat po. Matindog po kita para sa sulimning bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang payo, maghagad ng bendisyon. Ang Diyos na huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwaras sa Indo kan karahayan nin pagtubos asin pagampon. Magwaras sa Indo na magugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin hulit na siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balaog nin danay na katalingkasan, asin hulit na siya ang nagwawaras, magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkaniguon na iayon sa langit nun na eerokan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayati ayakurin siya, at ating ibunyagawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, Ang siyang sa mundo'y tumubos, nang
Langit at lupa, siya'y papurihan. Araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tangan. Hallelujah! At isigaw Sigaw sa lahat, talingan niya'y wagas. Kayong dukat sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumaya buong bayan, tukso sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niya ang tingsing-tingning na bituin. Liwanag ng Diyos Sumaating langit at lupa, siya'y papurihan. Araw at tala, siya'y parangalan. ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Sa tanan, Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah!